Mienh muoz-doic, yie jangx meih mbuo keh zaangc, norm keh zaangc fai mienv waac hnangv liuz mienh nyei dauh zong, norm keh zaangc fai mienv waac, mienv waac se keh zaangc, mienv waac se keh zaangc. Se gorngv haih doqc, haih doqc duqv zuqc nor, ninh mbuo auv lienc Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh doqc. Se gorngv haih doqc, doqc, haih doqc duqv zuqc nor, zuqc nor, ninh mbuo auv lienc, ninh mbuo auv lienc Tin-Hungh ginv daaih nyei, Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh doqc, ginv daaih nyei mienh doqc. Se gorngv haih doqc duqv zuqc nyei, duqv zuqc nor, ninh mbuo auv lienc, lienc Tin-Hungh ginv daaih nyei, ginv daaih nyei mienh, mienh doqc. Se gorngv haih doqc duqv zuqc, haih duqv zuqc nor, ninh mbuo auv lienc Tin-Hungh ginv, ginv 就是 choose, 选择, ginv daaih nyei mienh doqc, doqc 就是骗的意思。这个 ginv 呢，就是方言 ginv，捡来的捡。Se gorngv haih doqc duqv zuqc nor, ninh mbuo auv lienc Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh doqc. 瑶族就像一只风筝，飘落遥远的泰国地，兄弟天涯两分离，何时才能再相聚？啦啦啦，啦啦啦，瑶族兄弟在何方？家乡亲人在盼望。啦啦啦，啦啦啦。